midi edmi pour sa Vandredi le 14 Mars. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Dan bilten apremidi, delegasyon Climate Parliament isi Sesel pou fer en latelye avek bann manm Parlman lo lenerzi renouvlab. Sa edmemwar ki SIA in renouvle avek Lasanble Nasyonal i garanti ki bann etidyan SIA i ganny leksperyans dan domenn lanbelisman. Nature Seychelles ansanm avek Fon Devlopman Nasyon Ini e Gouvernman Sesel i fer formasyon lo restorasyon koray pour pli byen edik bann zenn lo Praslin. Annou vwar bann nouvel an detay. Delegasyon Climate Parliament in vizit Prezidan Wavel Ramkalawan State House bomaten, MNA Waven William ek Sandy Arissol ti pe akonpanny zot. Climate Parliament i regroup bann diferan parlman e zot rol se pour enform e mobiliz bann manm Parlman e Kongre pour pran aksyon bann problenm ki relye ek lanvironnman e promouvwar bann pratik ki pa detri lanvironnman, parey plis akse ek lenerzi renouvlab. Sa delegasyon pou fer en latelye Sanmdi ek Dimans kot lotel Savoy avek bann manm Lasanble Nasyonal ek Lasanble Lazenes, savedir sa wikenn. MNA Waven William i manm lo komite Climate Parliament e i soulinny lenportans sa lorganizasyon pour Sesel, e Dokter Sergio Missana, Sekreter Zeneral Climate Parliament, i eksplik lobzektif son vizit isi respektivman. Le bi se pour regarde ki fason ki Sesel i kapab benefisye atraver bann proze. Letan nou pe koz sustainable tourism, anmenmtan renewable energy, ki fason sa de i kapab konplemant kanmarad. So, i enportan ki Sesel i vwar tou bann opsyon posib pour li kapab ganny bann lenvestisman. Nou'n ganny en rating high middle income country. E sa pa pe fer nou dibyen, akoz nou pa pe ganny bann concessional loan. So, tou bann opsyon ki nou kapab vwar pour nou kapab atrakte bann envestiser, anmenmtan bann sours larzan, i enportan pour nou. The Climate Parliament, in collaboration with UNIDO, the United Nations Industrial Development Organization, is organizing a project called Parliamentarians for Climate Finance. It's a project that is supported by the Green Climate Fund, working initially in 15 African countries, but which we intend to expand to other areas of the world. So one of the countries is the Seychelles, and we are beginning this project with a workshop in the Seychelles focused on that idea, on attracting climate finance to the Seychelles. And as Honorable Waven was saying, we are focusing on the transition to renewable energy in the Seychelles and potentially in other islands, but also on sustainable tourism. President was very supportive about this initiative, and also it clearly aligns with his own thinking and already with the strategic direction where the Seychelles is going. So the Seychelles is climate neutral, and there's awareness about the fact that the tourism industry should be more and more sustainable, as it already is in the Seychelles. So we're very aligned and we're very keen to continue collaborating. Komisyon Drwa Imen Sesel in pour premye fwa asiste konferans zeneral anyel Lalyans Global bann Lenstitisyon Nasyonal Drwa Imen ki ti fer pandan 3 zour pli boner sa semenn, sa le 10 ziska le 12 Mars, kot Palais des Nations, Genève, Laswis. E reprezantan Sesel ti Komisyoner Elna Etienne Kouma ek zofisye senior pour ledikasyon ek formasyon kot Komisyon Drwa Imen, Gina Gomme. Parmi bann topik ti annan sesyon lo prosesis akreditasyon bann lenstitisyon nasyonal drwa imen, en topik ki Komisyon Drwa Imen Sesel i dir ti tre enportan, sirtou la ki i dan demars pour li ganny akredite avek Lalyans Global bann Lenstitisyon Nasyonal Drwa Imen ki a fer li ganny rekonnet lo nivo enternasyonal. Dan sa bann sesyon, bann lenstitisyon drwa imen sorti partou atraver lemonn in partaz zot stratezi, leksperyans e defi ki zot in rankontre dan zot demars pour ganny akredite. E Komisyon Drwa Imen Sesel i dir ki sa in permet zot pli byen konpran ki mannyer sa prosesis i marse e ki bann reform ki kapab fer dan fason ki i fonksyonnen e ranforsi son striktir pour li fer son travay pli byen. Sa konferans in osi abord drwa bann fiy e madanm, egalite ant zonm ek fanm, e rol bann lenstitisyon drwa imen pour adres bann size pertinan ki promouvwar sa, e osi ede fasilit akse avek lazistis kan i neseser. E kot sa konferans, bokou lanfaz in mete lo lendepandans e lotonomi bann lenstitisyon drwa imen e pour fer bann lotorite rann kont. Lenstiti Nasyonal pour Lagrikiltir ek Ortikiltir, SIA, in ozordi siny en edmemwar pour renouvle zot relasyon travay avek Lasanble Nasyonal. Se direktris SIA, Marianne Marie, e klerk Lasanble Nasyonal, Tanya Isaac, ki'n siny sa dokiman. Madanm Marie i dir ki sa edmemwar i garanti ki bann etidyan SIA i ganny leksperyans dan domenn lanbelisman. Spiker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, MNA, ek lezot zofisye ti asiste sa seremoni. Akonplisman i vreman en challenge pour nou, akoz nou annan en kantite etidyan, sirtou pour progranm manmay ki dan landscaping. So, at least nou lekol management, nou lespri an pe. Nou konnen pour dir ankor 3 an, Lasanble pou enn nou partner ki pou kapab resevwar nou bann etidyan pour zot kapab vin fer zot work based la. Nou annan plis ki en dizenn lendistri. Mon kapab dir menm en ventenn, akoz nou annan nou de progranm. Nou annan lagrikiltir zeneral, apre nou annan sa ortikiltir. Savedir ou kapab annan ou en dizenn pour lagrikiltir zeneral, apepre en dizenn pour landscaping. Gouvernman Sesel in zwenn avek Nature Seychelles ek Fon Devlopman Nasyon Ini pour pas zot leksperyans avek lezot lo restorasyon koray. Bi sa formasyon se pour konnen mannyer zot kapab fer propagasyon koray vin pli vit an servan bann bout sa lespes. Alicia Youpa i annan plis detay dan sa reportaz. Anviron 15 partisipan in partisip dan en formasyon pour restorasyon koray ki'n fer resaman kot nursery Amitié Praslin. Sa nouvo metod ki pe ganny montre i apel coral microfragmentation. Sa i vedir ki zot kas bann koray dan pti morso pour fer li pous pli vit. Sa formasyon ti'n konmanse Lendi. Son prensip mannyer i marse parey dan tradisyonnelman, letan ti annan bann restorasyon koray ti ganny fer, i annan bann bout ki ti ganny kase, e sa ti ganny pran, apre i ganny gro, apre plizoumwen ti ganny fer dan delo sale menm. Me la avek sa teknik ki pe arive, se ki sa bann bout koray pe ganny koupe dan bann pti, pti, bann pti fragment ki pli pti. E sa i ganny met la dan nursery, e sa teknik in ganny prouve ki koray i grosi pli vit ki sa bann metod tradisyonnel ki ganny servi. E mon krwar i en bon loportinite akoz anba proze Coral Adaptation ki nou annan, anba proze koray ki nou annan, e sa ki pe ganny finanse par Adaptation Fund, i en loportinite pour bann diferan partisipan sorti Moris, Rodrig e osi Sesel, pour aprann sa bann metod, akoz parmi enn bann output mon kapab dir ki annan anba sa proze, se pour ede propagate pli gran kantite koray ki annan e menm pour restore bann area kot koray in ganny degrade. Sete Nature Seychelles, an kolaborasyon avek Fon Devlopman Nasyon Ini e Gouvernman Sesel, ki'n zwenn ansanm pour fer sa formasyon. Nou retourn isi pour en size lokal dan spor. Stad pour Lakoup Mondyal Beach Soccer FIFA in ofisyelman ariv dan pei. Bato ki ti pe anmenn bann striktir sa stad ki'n ganny nonmen Paradise Arena ti mouye dan por Victoria yer apremidi, en pti pe apre 4 er. Sa moman i reprezant en lot letap kle dan preparasyon pour sa tournwa prestizye. En total 38 kontener ti ganny desarze e transporte lo sit kot sa stad pou ete Roche Caiman, kot Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan ek Minis pour Later ek Lakaz Billy Rangasamy ti la pour vwar sa prosesis. E avek bann kontener ki ekspekte fini desarze ozordi, konstriksyon Paradise Arena i ekspekte konmanse demen. Sa moman i reprezant en lot letap enportan dan build-up pour sa tournwa, anmezir ki pei prepar li pour akeyir lemonn lo son lans pour sa levennman sportif inoubliyab. E sa size in anmenn nou alafen nou bilten milye lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.